Televidentenan, manera nos a bisa, esaki ta mesa rondó papiando riba nos infrastruktura. Nos Minister di Infrastruktura, señor Benny Sevinger, ta huntu ku nos. I promé ku nos bai riba otro aspekto, un di e konan ku mi a ripará tambe ku gobièrnu ta ta hopi aktivo riba dje ta ku riba su mes e ta ta sali pa buska hasi marketing pa esnan ku nan tin un edifisio pero nan no ta hasiendo nada ku edifisio òf edifisio no ta den e forma ku bo por ègt komersialis'é den e konsepto bunita, dinámiko ku Kaya Grandi ta. Esei mi a ripará ku a bai basta bon pero e no ta bayendo lógikamente mi ta kere ku e speed ku gobièrnu ta deseá. Kon konkreto e trabou ta ku gobièrnu mes ta hasiendo pa kambia i motivá e e doñonan di establesimentonan pa hasi algu? Sí, esei sigur ta un di e puntonan di preokupashon di gobièrnu i mi tin ku bisa Den e kaso ei, mirando futuro, nos Prome Minister, señor Eman himself, a tuma komo su responsabilidat pa esaki por kana paralel ku e proyekto. Pa esei nos a hasi un expo hal i nos a reuní diferente biaha ku e komersiantenan pa splika nan tende esaki ta loke ta bai bin. I hopi komersiante, mi ta kòrda na komienso ku señor Eman ta splika nan, no ta kere. So, lógicamente, hopi bin, hopi bai y nada wòrdu hasi. Pero al final awor nan ta wak ku gobièrnu hasi su parti. Hopi di nan awor kier tuma e bentaha pa bai hasi, pero tin tin biaha di nan ta lat pasobra otro hende si a kumpra edifisionan. Nos tabata tin un presentashon di parti di gobièrnu. Gobièrnu a pone un tim, tin dos hende ku ta traha ku gobièrnu ku nan trabou, úniko trabou ta Kana den Kaya Grandi purba di yuda e komersiantenan. Intermediá ku bankonan. Intermediá ku DOW òf ku dip si bo mester un vergunning. Yuda ku Elmar, ku Setar. Nos ta reuní, awe toevallig nos a reuní tur djanason nos ta reuní ariba tur proyekto entre otro Kaya Grandi pa purba yuda komersiantenan. Minister President himself ta yama e komersiantenan un pa un puntra nan kei ki dia bo proyekto ta bay start, ki nos por yuda, nos por pusha aki pusha aya. Nos a haci un presentacion di e dos personanan cu ta traha cu nos ariba Caya Grandi di kendenan a cumpra den e ultimo lunanan, den e ultimo aña y kico nan ta bay haci cu e edificionan. Y si mi tin cu bisa Tom, si e mita di loke nos a mira na presentacion mes bay door, Caya Grandi ta completamente bay cambia. Hotelnan cu ta bay bini aden, tiendanan grandi cu ta bay bini aden nan. Si bo wak awor aki na nan na comienso unda tabata ex strada nan ta bashando edificio bou ta bin un edificio completamente moderno di glas di e marca Zara cu ta un di e marcanan famoso mundial den Caya Grandi diferente di e comerciantenan a cumpra edificionan comerciantenan nobo cu ta bay bin den Caya si nos wak e presentacion. Y hopi venezolano bera cumpra edificio? Mi no sa si nan ta venezolano pero tin hopi hende di afó si ku a bira partner òf ku a kumpra direktamente pero e masa ku kier kumpra ta grandi. Pero tin hopi edifisio tambe ku e doñonan ta biba afó, biba na Merka, hopi aña kaba nan ta nan nan renta nan ta kobra, nan hür i no ta muchu interesá den bende. Dus esenan bo tin ku yega na un akuerdo ku nan. As a matter of fact Nos a haya un advies di Hulanda ku si tin propiedatnan ku ta kai den otro ku ta verpauper, bo tin ku kambia lei ku ta duna hendenan ei un mus ku nan tin ku drecha nan edifisionan sino bo por tuma maatregel kontra kontra di dje. E lei ei nos ta bezig ta evalu'é pero mi tin ku bisa den Kaya Grandi himself e ambiente di komersio pa drecha tei. Si nos wak e tekenenan i por ta un dia Nos mester hasi un presentashon, o eigenlijk ta un presentashon privá di diferente diferente kompanianan òf tiendanan ku a kumpra ku tampoko a wak e resto. So ami a kumpra edifisio i mi ta bezig ku mi tekening, pero mi no sa ki mi bisiña ta hasi. Ke mi importá gobièrnu mester bai duna un presentashon pa e otronan wak Kiko mi bisiña ta hasiendo? Kon e kaya ta bai bira? Na final si tur hasi loke nan a primintí. Korekto. So awor aki nan no tin e konekshon einan. Kada un ta hasiendo riba nan mes. Nos si tin e totale beeld di kon e kaya ta bai bira. Mi tin ku bisa si mi ta hasi loke nan a pone riba papel ku nan ta bai hasi, kaya ta bai kambia kompletamente mas aun di loke e ta. Ta bai bira un kaminda eigenlijk Ku si bo bin Aruba, bo mester ta einan, bo mester por bishit'é. I si bo ta biba akinan, At least un bes pa siman lo bo ta den Kaya Grandi, sea pa aktividatnan di kompra òf aktividatnan sosial ku bo yu, ku bo ta bai sali. E ta bira un ègt un kaminda ku e famianan ta bai uni. I nos a tene kuenta ku esei tambe, por ehèmpel plasanan ku nos a organisá, nos ke kioskonan pa hendenan por sinta kome. Minister President semper bisa nos tene. Antes un famia ta atardi, nan ta sintá na mesa, nan ta kome huntu, mama ku tata diskutí riba problema, mèrdia diskutí riba problema di e yunan. Awor ki mama ta traha, tata ta traha, un tin tempu ku e konan ei, e plasanan aki ta bai duna oportunidat di mèrdia, tata ku mama hasi afsprak, nos ta bai kome na plaza Nike Abibe òf nos ta bai kome na plaza Daya Leo, kome algu papia riba famia. Dus e parti ei di un famia sosial tambe nos ta tene kuenta kuné den tur e proyektonan. Ku nos ta hasiendo. Ku ta importante tambe, ken mama tata ta traha, yama otro ban nos ta kome riba un teras, kombersá riba e problema di famianan ku nos tin. Atrobe kaya ta bai ta sin duda un éksito i nos tur lo tin ku kontribuí na dje, pasobra naturalmente e tiendanan tin ku biba si, si nos no kumpra anto e ora ei nos tin un problema, pero mi no ta mira ningun duda ku esei bai ta e kaso. Si bo a di mama kuantu hende tin durante dia mes. Cuanto hende tin ta cana den caya, cuanto ta cumpra ta un pregunta, pero at least nan teye nan, e demanda teye. O abo mester por lock nan den den bo tienda pa bende, esey gobierno no por yuda bo cune, pero at least e demanda tey, bo tin un caya helemaal nobo, hendenan ta ta hopi contento cune, esey ta e reaccion cu nos ta haya tambe. Aki haya tin cosnan cu tin cu drecha, pero esey ta logico. Y bet lo tin cu tuma over cierto momento, liefst mañan mes. Pero atrobe nos ta den e proseso i mi ta kere den un par di siman nos lo ta di e leu ei. Awor tin mi comprende tin un grupo tambe ku ta basta aktivo ku ta kumprando òf ban pone hasiendo algo ku desaroyo di edifisionan bieu. Mesun kos ku hasi ku Brenchi, mes kos ku Sesh ku Romar Milton Harms a hasi ku e luga di Brenchi, Sesh Mansur a hasi su banda di Fort Zoutman, mi komprende ku Sesh Mansur nan tambe ta bezig ta pa fomentá kaminda antes tabata Oasis ku ta keda patras di di Interbank einan ku tambe tumando edifisio over pa renob'el full. Mi a komprendé ku di un grupo, mi sa ku ta den forma di di un organisashon nan ta, pero ku tambe ta trahando den e direkshon ei. Sí, nos tin nos tin diferente personanan privá ku ta bezig ta kumprando edifisionan pa renová i nos ta bisa nan semper komersio i si bo por pone vivienda, Mooi genomen pasobra mas hende biba den kaya mene antes ya mas e kaya ta bai biba y mas largo bo por keda habri pasobra e masa di hende ku ta biba den kaya grandi ta ei. Tur otro pais, Den Haag, Amsterdam, hende ku ta biba den sentro ta duna bida na e sentro. Pero los di e gruponan priva ku ta kumpra aki aya nos ta nos nos ta wak nan nos ta tende nan, gobierno a traves di minister president a empuha un proyekto ku nos a bishita na Rotterdam, Amsterdam, ku nos ta yama Stadsherstel. Na Amsterdam, Rotterdam tin un NV, e ta un un NV komersial, unda ku diferente personanan ta pone plaka i nan a lanta un NV, un kompania ku ta kumpra monumentonan ku muchu hende no ta interesá den nan. Nan ta restorá nan i nan ta verhùr nan i si por bende nan ta bende nan. Na Kòrsou tambe tin Stadsherstel Curaçao i na Aruba awor aki nan nos ta den e Ultimo fase pa e wordo opgericht. Gobierno ta parti dje. Nos a bay parlamento aña pasa pa haya aprobacion di parlamento pa ta parti di e NV aki. Ta un NV unda tur, te ora ki nan casi tur nos instellingnan financiero, banconan ta parti dje, seguronan ta parti dje, tin algun private capital cu ta hendenan cu tin placa cu a dicidi tene mi tambe ta hinca mi placa eyden. E Stadsherstel ta supos di mira edificionan monumental cu ta bashi, cumpra nan, verhuur nan of bende nan. Al final e ta un compania, e ta un business, e return on investment ta di 5%, esey ta loke nan ta premira, ke men tur aña esun cu a pone placa aden ta haya un return di 5% ariba su investment. Pero e doel no ta pa gana placa, e doel ta pa sigui renova edificionan cu gobierno No por haci pasobra gobierno no por bay keda cumpra edificionan di tercero renova nan. Enton Stadsherstel ta esey ta su meta pa haci. Pero los di dje tin diferente hende cu ta cumprando pasobra nan ta bisa den awor ta e momento pasobra aki aki un par di luna aki un par di aña asina cu e otro cayanan ta cla Wilhelminastraat cuminsa haya su renovacion e prijs di e edificionan ta bay subi sky high ke miho mi cumpra awor pasobra e ora mi tin posibilidad di renova y mi por haci mi negoshi den. Tin hopi hende ta bezig, nos ta tende hopi hende ku ta interesá, hopi hende djafó ku ta interesá, pero atrobe gobièrnu no tin un idea di ken ta bendiendo, ken no. Nos por fasilitá si, si yega un momento dor di e dos personanan ku nos tin ta handle henter e zona, nan tin un lista di bisa, ok, personanan aki ta doño di e edifisio, nan ta bende. Nos tin un lista aki nan di esunnan ku ta wele pa kumpra, nos por match nan òf duna pasa telefon, etcetera, pero e demanda t'ei i e ta kresiendo dia a dia. Mas bo traha, mas e demanda ei ta krese. Nos ta kla pa sali for e kaya grandi, Patrick, òf? Un pregunta chikito, ma e tram, kon leu bo ta pa drech'é pa e por drei bin bek abou? No, e ta drei. E no tin ku kita banki ma lora bin bek abou? No, e tram semper a drei. Pero tin biaha e konduktornan ta disidí si mi si nan hasi e draai, nan ta preferá di bòlta e bankinan bistret abou, pero tur tram por draai. E ta traha por ei. Si nan draai e ta manera konsumí mas elektrisidat dor di e friction. Si, esei ta pa e tram bèrdè, esun ku nos a kumpra pa reserve. Su sistema di bateria ta e sistema number one, loke nos ta yama number one. Ke men su wrijving e bateria por gasta mas. E otro tramnan esun blauw y e nobonan cu ta bin ta un bateria mas avansa cu lo no tin problema pa e carga di bateria. Dus por pa spaar bateria por ta nan no ta coy e bocht, pero tur por pasa e bocht. Ora una bes cu e tram ta na Aruba nos tin expertonan di Hulanda y di Merca cu ta bin y ta haci un control y ta duna goedkeuring pa e tram. Y den e goedkeuring e mester pasa e bocht, si e no pasa e bocht e ta e goedkeuring. Ke men tur por pas'é, pero atrobe e berde nan ta preferá di bai bek kuné abou pa spaar e bateria. Pero e por pas'é. Awor i señor Sivenger a papia di ta bin den kuadro di e tram i Arubus ta bin ku e parkeermeter. Mi no skuchá bo menshoná e parkeergaragenan.